Meas na rudí is táchtaí a luaim mé inniuh agus muid a caintear an seola seo. Seola go gcuireann se fáilte críol ribh tá anna-háchtach ar fad. Tá sé ríthachta gcuimid a cuioine bhar nach éon bhach ar aon duine an Gaeilge úsáid céim a dhéanamh a deanga éigean eile. Céim mar chéad gol síos, agus an nuasar sin gcuimid cuioineh ar níos mó na céimena. Tá fás na brintíiseach tá sé sin a treisiú in is a gcónaí, agus tá géargáil in a lehéid. Curragás sin rud a bhíochán go minic ná go raibh sé sin díirithe ar céirdanna a bhain leis na bhfear. So tá géargáin is féchann ar céirdíad na céirdanna eile go bhfuil géargáil leo agus gur féidirling níos mó mná óga a bheile. So idir atrú tá géargáil a féchant ar an réimse cuasaí ag na leibhéalacha éagsúla, agus in núsar sin an sa láthair ina bhfuil a Gaeilge ann. So curragás tá muid tréis bheith caintear cuasaí na printíiseachaí agus cuasaí céime mar chéad céim, a céirt faoi na cuasaí íorchéime agus bhfuil deis a bheith ag obair leo siút. So feicim sé cé go bhfuil fás agus forbartán gur rud é seo gur fiúdúing a bheith féchad ar a gcónaí, gus bheith cinsú go bhfuil an sa láthair a teach leis an éile a gcónaí.